Tunga kurwa se kenyoro gya kyamirega niko musubati we mobe myaka ya igatu asire cyo bugma bwaya se cinchera cyo tutukano niyega magaya gwatabakana niga chite konywa amarwa se kenyoro kya se kenyore kya cinse mo cyanyari bari amasaba ewodi echuni kobono asanyorete amakongu nego kwirera era gosiria bugma bwa se karboniga mobero yogenta ko kenderera asenkendu ya keroka cinga kumulikito Dan Muzungu ekrana gotwaliganeria roboti roko bwati no cyano nabo gukumya mega yo musubati bwe myaka igatua gosirio bugima bwaya se cinjera cyo bototokano ase kenyoro kiaria mirega kegotoka emego dia ichuni me anyari bani masaba e county ya Kisii nona narweta tararetia karibu gutiko bugima tatu geti Jumamosi toka ngaimuka mambia ngarari gipara atimonyoretie Wote biguna aroche kaino chirogora ngarigire ndabanya kenyoro tokatira gukio togurigire gorwetiri tokoro no araire inse korengana na nabakwani aba nyagosirani gegotebekana achiete kunywa amarwa sense meye egentanda kege kageire koirera aya monyorete goika ugukwa kwaye umusubati ngoni gakorere twa bochereri baetanetie abantu saba bamochererete bakamutibonga karo bamutibonga na ryaruse twa ari mbaya atabwate chinguru chinde kunakorunya gitari akabekerwa amacharia akaiguna mario gande kurenda asengencho konyora arosire agatwekamo nabwatu nabasache saba bamusangirite ase nyomba twachie tororo tukanyore matuisi na bebekirense Negetambeke bali. Na babekire getambeke bali nsike bekira orege maturisi bekire kalusukuborire kabekunse. Abanya kenyoro ni go bagikerie gekore keiga na gusaba serikali goswana na arimori kana gukora umuchando yigabwa marwa tanchiri anemono ase kenyore keiga nonde bwensi okorete gekore keiga achikoimukirigwa egetambukiro keri chike getindi Ante bili yanseli takunya kotokora mariansa kuchigoro eba bane ebonde bwenze komoranje amarunaro na hande naringe korukari lakini wikira agetanirie muna bono naragere to mwana maritera araire atigete bigumare mongino yo mndo takunya bana aba woni gango ngorera tore togende kayago chakera oyo nere konya nere mambo yote toreke gima anya togo kutokwe amaruasi Mona basubati abake baburikaina abana umungina kuruo umwana oyosoa bakoriwo bunyaka yato itaiga na maru na bagambi na basigari iga bagocha bo ichibese batiga mabikagenete mabona mabe munaya na maru arentire ntwachite ro gari tukarigeri so busubati arenge igabekere twera ini obo tukini go bwacha kigwe erio kumanya ekikirete nyagosira agasirio bugima bwaye kinga kimobero oyo gase ne gokenderera ase ngendu ya keroka aba bwende kubwatwa bachekeri gwatwa keramba tamete tige serikali barigi barigi ntutwa ntu mwana nchite twakora gento mwakana ngaki kioto moira mochari twamo rusio jinsa sana ibere twamo weka mochari wana no ara ase ngendu Koripoteri getaseni kia getembe kuruga ase kenyore kiga kiaria mirega kigotoke mia ichuni wodi mia nyari bani masaba erietaria ne igongoro kwa Dan Muzungu.